0757-331-085. Igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Thank you very much. Welcome back Mwanchumulire na Ndonse Sole Kigima. As we told you ngatoko cha sembe onko batole nabageni ya studio gukwandera Frida Mayekana Caroline Bongo yabo nabanyagitali yamasemo babu watu manjomo nene Kigima anamono asinga neiga ya chire gete Kigima tukwanira omuchando bo kansa yoroiboro safa iko kansa yamasemo andake ayomongina omugaka omusubati omumura musae nugani tukumanya mangana igakirege asinge nchunga nigego kuna kiro yomo either directly or indirectly go karibu sana njegoro kwa Jeffrey Nsarigo Mwanchumulire karibu sana Sumurobali karibu sana ngoro kwa Matilda Obaiwa karibu erindo tinyore kurigereria kansa yoroiboro Sister Frida yes. Sister Caroline karibu sana and good morning asumwaru nsembiere good morning nsembiere tunashukuru Mungu karibu sana tuko na Sister Frida andake kansa yoroiboro sabaiko kansa nkiyekeiga omoncho muligere na wigo motegereri araga nikomanya kansa yoroiboro yeneye koba ase mostly asaba mono terimono era saba abangina usaba kungu na diretarigia abakungu na bumono mono bakonyora uburoiro ubu na ndembo bwate symptoms ekarubwa manyikanire mapema na bubu kurwali unaende bubwene uburoiro bukubwata abakungu yes sorry Mbiono sana Matilda na boma yitinga for the first time in 2026 na wiranya rekanaro tulire tibono iga oboliringa Frida Mayekaningo nga yago kolerega zere ningo bongo ye Caroline ningo nganchire nkuira ni maye watu tia malieta na ndinki bawo kora iligere kabawo cyusanga no muligereri omanya umetika rukwa nige ntumu ntako manyire na bako bashwaki kwa mataimbia who is Frida Mayeka? Yes, Frida Mayeka asa marieta nje Frida Nyakirari Mayeka on the sub county ya Marani yore Kitutu Church North ko coordinate health promotion ya sub county yaani koena na ujumbe kulitia se ebinyoro abantu bali ase ebinyoro abantu baitu ase sub county ya Kitutu Church North na ande bune health promotion officer. Great. Bongoy biamono. I want to believe this is your first time to be in this station, Getembe TV and radio. Yeah, in Getembe this is the first time, yes. But I've gone to other stations. Yes. Yeah, Samarieta Angoroku Caroline Bongoye. I'm a nurse by profession. Nandebo niga igontenenete reproductive health as a sub-county ya Kitutu Church South. Eye included iga astoi karanste. Ikobona na umotiliuta samangana reproductive health anayo gotulende tega. Igo. Yeah. Kitutu Church South. Yes. Umeona sana karibu Karo. Yes, Sister Karo. Yeah. Na machiko baira bwangake lakini ase kansa yoroiboro to kwandira una Sister Frida atebire kansa ekubwatira ni abasubati korwa sensemo yao ngaki ekorelate na mangana yoboiboli na boigona ki ekororokana bia mono kansa yoroiboro yenchira yoroiboro yabaira among the leading cancers asabangina. Bono, I'm happy to be here lero. Egere to create awareness. Asabangina, asabagaka, noena abana baitu. Eko gerege nteke tutai tukebwaterane, tukirwani. It's an elephant in the house. Yeah.
cancer eye igegwa affect abang'ina muno naende abang'ina baita abange ebakoba diagnosed so late yagera okwanyora oborwaire bwachirare muno kwanyora abang'ina basiririe obogima bwabo bono ekero yasoire ego depend at what stage nakigekogera togoteberana abang'ina tiga bagende nyagitari mapema banyare gocheki mapema egere onyekere in an early stage intervention yakoro mapema oborwaire obo botaragendare cervical cancer screening in most of our facilities igere bosa right from a dispensary to a level 4 eyego korubosa at no cost bone togo saba abang'ina bari within the reproductive age ekara togo teba within the reproductive age etomineti abang'ina bari baikeire chinga kichiri chokonyora abana paka aliasa goika gotigera so we say 15 to 49 years na bitoko encourage egere bacha twabakorera screening ya mapema lakini bali bande bachire beyond the reproductive age na barabu ntoriko batiga screen bone sababu nero barabu tutanyara ko ba screen at this level etoko batuma bagenda gokorerwa into kurukunga pap smear eye gokoru asenye gitari ya itenene ya KTRH no toko batuma egere barabu baenda gupima ororo but ya the rest nabo bagupima at our lower levels in sa nande tu realize nga abang'ina bagocha nabake mono abake igo bono rero buna torege iga I hope bali barigerereti whether no mugaka whether no mwana na bakoinyori mama mwabona mama mbate bana abang'ina muri iga na iga mogende nyagitari mokoraki murigereri gwe anye no mugaka ori omong'ina nga baba egente kibono gekonya gutangasuga iga aye gwachira origereri kumapema kanse tekari ko batokorera gaiga egere tonyare kubwatirana twins kanse yekerera abwatiranu na bori ori turanyare konye fight ndo gotigera ngana abang'ina boka Sister Frida Yes. utegere abange kwebura muna sister Karwa tebanga abange bali gwesoki andake nasiki ekero toko kwana n'abantu ase ebinyoro bito mostly okonyora egento babwete injira y'ogopima the procedure lakini tugenderete kwena na information una injira y'ogopima ise kwanza kuyibwati buna nakiere because we are human beings tutwensi mwanya bantu tuli na ando oli ogochigokorore kera kugopima tari kubeka biche yo agenda gutara nero tiga abantu bonse pibesoki geko erekine gento geko gokonyaye ayo as individual geko gokonya umanye state yao yo mubiro ona kitogote y'abantu mbanya kubwate natiga kibachi ingamba change umete most of the people bagotena inchira nero robara change the cervix iko kwa hiyo njia nenjere yunere yoke gotumeka asogupima erinde to manye buna umuntu yo nare safe tabwati gose nabwate tiga abantu baito beso kimbaligererie ekyo sazingine ngo banda an example yo koibora kero go koibora simuto tata piti hapo tu bona tiga na itu tweso kia so bonge ndoligererie njere yo gupimwe kwa rekero go ikeire bono kwa bonyorire hautakuwa na option utapimwa kwa nyoru no bwate banse chi procedure chiri inchupimwa nyoru to bwati osonyoru gwaikire first stage na bweko rwali bwebwene Adake igo no kotebanga abanyagitali the problem to bwate abantu abange no bwoba bwokolengwa but now Sister Caroline nakuoneranga kolengana research ubo tukibokolekana bokorokinga abange babang'ina nigo bamenyete gusabange nigo bamenyete na cancer bataliwe soki andake kwanera ngo age limit abantu mbigo likibiga biko affected monamo no muchando iga. Yes, ebigori mono biko affected ase okoba diagnosis researches chia koriru emyaka bawanza ko manyeru umuntu mutangani okonyora maybe o cancer cervical kwanza 22 ochiguru aba bago chense mostly turikonyora babwate na otherwise atawakujangi but ekera abantu abangendo bagoku kose ba beire diagnosis kwanza bakule ni kuanzia 35 mpaka kwenda juu sasa
asing naande bagocha maybe kerere third stage mbali gocha mapema. I think baise gocha mapema naande bategerera mangana atugenderete gukwana iguru ya ogupimo chi sign chi koleto burwairo obo alafu na tubate prevention ya cervix ya cervical cancer. All right. Tubate prevention ejuegenderete se Kenya bono iga ejuere age kwanzia miaka kiana mpaka 14 abaisiki ndio tunaimiza abana baito abaibori baito baenane consent na andi baira abana babatekita za responsibility baira abana babasinye kitari chirange na barabu gekora nchiro iyo dawa HPV vaccine no iri abana baito babetu elinde batangwe kerba gocho gukenga kiyoko ya reproduction kwanyora buna nakoliriki na tangire amekewa kinga. Mwachimuliriringa ase studio tukwa na Frida Mayeka umunyagitali ya sensomeri ya Marani na bigo sister Caroline Bongoye umunyagitali kwa sensomeri ya Kituja South abakwera mange zaidi ya sendwali igaya kansa yo roiboro imaitinga andake kuigure kirengeke nengo mu bisomo nene no bwaba wabantu goteso kinakolengwa negekora bayikirega kubeke campaign teneninga naye no batiri bagalia bene weso kiligere onyorobo konyi no ubugwene gusogotanga endwali. Bueno, katukura na sister Caroline, you know, abantu mbaro boniga umuswati na legali tuligiriti. Nabara umunyeroko moke, nabara umuswati usomongina, lakini kene bitamaiti yose kansa yoro iboro nera abugate. Nabara nyole ibimanyirimbira kororo mu biro lakini ukagira ndake amuntata ya maleli kawaida andake nesibitia macha mabe. Bueno, straight to in uburu mu chando nubwate signs and symptoms. Biamono nsarigo. Yes. Tutaraika signs and symptoms ogosaba kwane nkoringa ntoganya paka torore signs and symptoms. Yes. Akara to ikira signs and symptoms it means already buruire bwa chirare. Yeah, true. Abangina baito ogosaba kwane nkoringa mochenya gitari no ana kero koreto mwane clinic tiga koganyanga oigubobe omanya gochenya gitari lirio koreto mwane clinic nko batebitori a package. Yes. Toko kura kuchanjo mwana tubwate family planning tubwate cervical cancer screening na cervical cancer screening talia ego korunge korurero ekorumambi once omongina achire twamokoreire screening toko nyora problem teyo etoko mo up to 5 years kwarari pake miaka irenga 5 amanya gocha koirana nande ache gokore gokorero abangina mbale wale HIV positive yani wale wanaishi na virusi za ukimwi barabuye etogoteba tubakorere every year because omaite oboroire borie bokoreta immunity nsake bono no mobere omonto rabakonyore virusi lakini omobere because obwato obonyamasi boisaine na bogo fight ye virusi ebinande mbi mu affect bono that is why barabuto kubakorera kero mwaka egere to detect ko se problem ya soil but yabangina abando yotali HIV positive ere etoko mo up to 5 years ama ego cha koirana nande to koreki nande to nande to morenge bono igenteke gitakorukirenga kigaki mbure to gukora rimo twagoteiboniga mbuyore for now koragena nando iranenga kigete igo bono mongino nde bwensi ogochanya gitari neba no moroire gwacha kororo rwarete neba no mwana kwarete clinic neba no moroire kwareta koraboringa amangana nare na igwete gaki monkonye korampima bono signs onsarigo kwabori signs nabo chirororo nande twatebe kero signs chachakire kororekana ige kome ekororekana nga oburuire bwa rasukire nabo konyoro mongina mburanto maite abangina kero to korori rangi nto maita matuko koira onde naro koiro mutienyo onde naro koira 21 days 25 lakini bono konyoro monto ataraika matukayu maybe bleeding ya chaka in between yani orori rangi ama tukali atarachi koera nande arore the next month lakini gatiga nande kwanyoro chakire konya korora encherende abangina mbale baikire
timaitindie takire gutumika lakini togote ya menopause bari batigire korora rangi bachire baikire ngia emiaka yabo emiaka eri yabo naende bono kwanyora omong'ina era amaete na nche nakorete korora rangi lakini oika naende ochaka ko erangi yachaka gocha. That is also another sign. Abangi nambara okonyora ekero bakumerana n'omogako eke mobere omanya gochaka ko bleed. That's also not a good sign. Nsachinde omong'ina ochaka gotwara discharge, yani obochafu bogosoka korwa ase ensemo yaye yoro igoro naende okonyora botabwati harufu engiya oburukaine buna manyinga iga einero teri sign engiya. Nsachinde nabo okonyora omong'ina gocomplain omogongo omogongo ensemo eyanse konya gocomplain omogongo konya gocomplain omogongo neinero teri sign engiya nabere buya omonto agende nyagitari akoreki alengwe nabo okonyora ndaigwete omonto no amaite buna akwenda acha yayenge lakini bono yaika igwete anya kogenda rioka oseriria akwenda acha kwaigwa kuiguno eno obosare ruga na hiyo pia sio dalili mzuri. Nabere buya omonto agende bwangu nyagitari ekera eresire symptom icho no nabakwenda buno munyagitari achikorra moerese nankoiguga lakini abanyagitari baitu no mbali bakora outpatient squeeze they have been sensitized eba maete ekera barore gakomuburi kwanya gopima genda urakoraki omorifa gocha egere twakoraki twanyara kumurigereri bono gusaba kwane nkoringa abangina baitu gaki ntoganya bakatorore chisaini echi tigatoche mapema tokorokanga early detection. Yes. Naende gento kerekiya mono ekero twagopimire gwachire mapema twakorire screening eri omaete cancer tari egocha rero naende ekine rero naende goite rero ekene gento kekoba over several years oranyore giachagete no 5 years ago 10 years ago paka bono giikire giaikeire gabo bono tutarachi goika 10 years yeiga abangina baitu tiga bache to our dispensaries, our health centers paka chile bofo free cervical cancer free bache gari tobalenge naande egento kerekiye county yetu ntobwate chi machine chikoro kungata ablation machine ntosomire buna togopima lakini egera twapimire ntuntori goteba no mong'ina cancer abwate igo tokorora cells ali ase cervix chitarwarire boniga nabo chiranya kogendera gukina komentekana paka kae miaka 5 gose miaka 10 chichekoreta cancer bono ekero twarore cells echo ekewangongere togochirwari at our level ntobwate chi machine echi no enchirikere nyagitari but every sub county nabakonyore bwate chi machine no eni sato naande bono buna ntutogo coordinate reproductive health ntobangete chi facility cheito na inumore go chiense emeyi komwanyorire omong'ina obwate elation eyo gose cells echo taete korwari nabo ogosabe machine koru facility gete yani etolingeti chi referral pathway nabo ogosaba koru facility gete okonyere omong'ina oyo gaiga osonye tokonyara kerange nabo ogokwanira omong'ina egera akoreki agende egari anyore obokonyororo igo bono tiga bamanye na ekero twagopimire at our level ntuntori goteba na cancer obwate twarapimira abang'ina bachaka korera bono narwarire yaja ntori goteba na cancer obwate igo twarore gento gekorokunga precancerous cells yani chitarwarire bono nabo chiragendere komentekana bono obuyango chirwari tore utaragenda ande twakoa 1 year naende after 1 year kwairana twacheckinga oborwari bori twakorete obobe bori mbwaerete gosembo koriteki gosemborororo igo bona wa meja emrero yo create awareness abang'ina baito bache mapema no eno ori igure chidalili echi natebire bado ninchu tutakupima egere torore ng'a yore nabo tokagera ng'a bono narwarire tinkogenda naende gento kendo nsarigo abantu baito bagotebe nyagitari nere nachiete kero we were doing cervical cancer screening ritukeri bonto kunya gukwanira onde bwensi ogoeta omong'ina yare corn fruits chi watermelon yana chitenga moteigaki ngopima tware ngeke ga baba igwa igantete na gaki egintamanye tinge kong'ita ngise komanya nalinda akwe nabo natemete komokwanera
of course taitabeti lakini rende na moete information omaete no teba ng'ekio tamaiti ngekugoita omobere oro ngonya koumiore omobere ngonya koumiore koruime nisika physically okare ore biya like one kero boriro obogocha gweka baka bachake kugwa affect koruiska it could have gone too far iga abantu baito tiga tena ekio tamaiti ngekugoita ni nchunya gitari okonyeke mapema Mmebona sana Sister Frida. Niki umuchondo wigo so mubiri andake. Nabo konyora basubati bange bakwebulinga. Nonya iskali ne gweta abantu bande bakwana enchira getiga yari ngitari ngendonge nga umusubati uyu kirato karigo yono musubati gutara muno. Umusubati okonyora cervical cancer. Naki go so mubiri. Meya mwana. Umenya gitari otebere buna kuna hizo precancerous. Na bora nyore kule na chirocho mapema but mono evole okobonyora gwitira se sex ikuruko kumera na kimubiri kumera na kimubiri na abantu mono abasacha bari the carriers na buba omusacha nabo konyora bono mostly abantu to bari at risk tiato tebe na abantu bari in marriage na maybe kuna unfaithfulness tuseme lakini ekero kwa through sex nalio muntu okonyora kwanyorire bintu those cells chigocha and ekero chia chirororo bono nchiri ko rwororo HPV tiri ko rwororo na beko berororo enyike konyora opportunity ekoreki e multiply bono nalie lakini ekero kwa manyire na kitoko table of screening ekero gonya ko ba screened nko manyore ngayore munye gitari otebere bujanga naki ekero barorire bintu gete bi shows chikorana ikinabokera chikoreta with the time nabo chiko multiply chibe chinyinge chimente kachireto burwire kurwali toriga bwasenya gitari nko bari referred to a facility bararwali kumapema ebinte bibira itwe mapema cells echire ituma pema so that nchichi kokoraki chikonyora libaga dio commentekana chibe cancerous wono enchira nere yo kankagerete tindo chikwese okonyorore ngabo sicha bange mbali utaka ukwanirira nega gose mbali gutaka andake mbali gutaka otebugoro ye virusi biga via HPV inchira nere family baranyare kumanya gosinga awareness muko create awareness igoro ya HPV elinde nonyo musacho manyanga ki andake gutanga family yana kurwa suburire wa cervical cancer ninche mbona to ko mostali obusyo information to kendrete koena nambaka lere yutororo lero iga no gatebi nonya na basacha batake responsibility baireri bagali nene ase ogotangaza buna barabwa abanye you are the carriers abasacha nabo bayimogetie virusi mono lakini barabumbiri ko ba affect one gento to ko bate if they cannot be faithful tikabatumie protection which is abakungu aba bandi maybe baratwale isko lakini aiga bono nyomba toroche na bota negotiate as a lady in the house you cannot maybe negotiate but itigaba such a take full responsibility to protect the family kekogera mejali na buba koleta lakini nonyana bakungu na bora nyole birororo lakini tende esengenjo basacha mbaliko ba affected nero mono wana bakungu nintu batoko ba affected tokote buna tiga tutumie tokole protected sex right andake ekiro just kolingana neji dalili nebi manyiri mwanya ko mokwena na gaiga there's a lady go somo swad na legali no lebi orali lebi manyiri biga ndake mwakwanda guri chinchera kero muswati akwenda rochago gutwa all those signs and symptoms lakini bono yikiranga umuntu osireri tabanga it is normal is then complication chigocha uisoko batonya go bwenya uburwiro obo kwarali manyiri kwa bitiga kwa bimumekera you know abange matuliye tibono iga nabigunyarika n'umuntu haro limanyiri byonsu na sister Caroline Nairera lakini hakonya ko bimumekera complication inchiro bintu bire biraleta gwetani cervical nan bono maitekero cervical cancer ya chira ya beire bono ya beire ya beire oburwire bwa beire cervical cancer bono
saa zingine nabo kwenda bu affect the other organs Yeah. guchinda reproductive organs tariero yo gomete kerugo cha gwikira buna gwikira third stage, fourth stage. Not only that complication, it brings poverty. Kero bana yikire buna nkurwari urubu rwairobu yareta bakobutaka kwoni obolemo wa omwe oye wakwa wanu mete chi complication toka teba ogokungoro obutaka mboro gutigure baka orphans onye kwabwata abana toroji wanu nakitoka teba early screening nakitwa teba okorengwa kwa mapema igo kubwate chi faida chi nyinge kubwa kuganyamba ko chikurwali abantu baito mbanya gosiererige kogera tori ko betusindani. Yes. Ondete yoko gwaka bicha atale nero ayebuna gwaika kwa lengu gwakoru maito na abanyagitari tiga abantu bamenya abanyagitari tari na shughuli na mubero once yakorana naye webire nando chire nanda aganye toko go next tainyole tingi kialenge next kialenga abuli lyako likira agenda because umeona hizo miaka mingi na ande tori interested nerige tori interested na kero kino kurwalia oburwire bulibwa chat hand tiga abantu balengo chi complication chirororo ne chyo maybe chi organ chiende chirabe affected and okulendo okubururu. How do we avoid mangana stigma karone ateba nga bangi koranga gago chigocha ngotebi gwale nga bono ayebaba mayeka mayetu norwalete bono muntu o tuara that stigma o chandika sani birengere linga andake from you as medical officers ngimoko kora sumuntu uli orengirwa nyori rukabwato muchando kera rengirwa nyori rukabwato muchando gukwanirwa riritanga. Oh yes. Irinda nchirane. Yes. Yeko gerige ntege tangani no wanchirana. Utaranchirana kende nke yora siko guchiabu yeko gera na bagusiko guchiabu ngende. Abanyagitari nkukwana bali nere ritangani bamweresera bamuleta ange bamate yuburwire mborororo lakini okubwena na koro koroke korororo wisiko bwati amachika ya naya okubwena nkoro we are sure toko okura mubekange omulete mbaka omukwanere mbaka omwashwe buna there is life after this. Igo amangana stigma so yonyorire ande mbaroro rara ko itabibwangu bwanga agende but as medics naboko mayano yere angitabi asokere nkobwati tole ngonyorule health promotion officer babire linked bate bugubuna mostly vale CHAS na PHOs. Yes. Bagote umuntu from that area maybe kuna toroche talibuya tali kubwati maybe tali koira na bocha clinics babwati kera tigire babwati banya kumukwanira CHPs banya kumukwanira bamuira ni bono stigma ringo ikere yaera ekero tokwena na information mono baro bagukwanira ugagali ese banyolekanire n'oburwaire bayigwa ande mbarororo batagetonya ko bakwanira onya kubakwanira mpaka babeke egente kigeso omutubuna narwarire nokubwena nkoletaki ngorororo. All right. Mbona sana sister Caro anda kyo muntu tokire nare no muchando ega bono isabari yoko nyora amariogo ngochakire treatment neganere anda kinoto rai asisa bari gana kyo muntu akorwaligwa na boigo chi stage chi choborero boiga biya mono ekero twa umongina pimiru ekera achire tu nyakitari neba chinyakitari cheito chance na teba na abanyakitari baito mbali trained una bago pimo mongina ele bonere ara manage ase level yaye lakini ekero tu anyorire omate ekero to gopima ne eleve yanse kero to gokora screening eyo eto gonyora nga it's either positive negative or suspicious. Negative emine tinga ntorochi cells chinde chira chikoreta cancer. Positive emine tinga cells twarorire chirororo chira base kuchikoreta cancer.
So at our level depending cells echina kichikabeta sanga ni ase cervix na bato kunyara uchirwali ne machine ina gotebi ere in these lower level facilities. Bono ekero twanyoriro mongina okorigere likwarana igere suspicious yemine tinga kwarigereiri at your level ukagerete nga style narora enchere yoro iborere na bora nyore no mongino yeye cancer ya chakira okoraki osoa bono koru that level igo komotoma enyagitari eriere ebo kopimero nga na maene cancer akorteki abwate etoko barifa goche nyagitari yeito ya KTRH bakorerwe gento gekoro kunga pap smear eye gochikoro kinga chiseli nchirororo cha cancer ekero yanyarikanire nga bono omongino oyo twalire cancer ye cervix egento kiakabire bagokora staging yemine tinga cancer ye level kiyakorire yaikire commonly chitamunchiro cha medical chigotumeka but commonly okoiwa antu bagoteba stage 1 2 3 4 kwarorire bono na kitogotebera na ekerere depending on staging early stages na bego chaka kurwari at any stage na bo montago ikaransigu oeresu ne family yaye batebu cancer ye yaikire stage ye bono ngomo chaka toreliogo na bo koigwe chichikoro chemotherapy radiotherapy depending ntobwate chi specialist no inje tindie specialist as a treatment ya cancer ntobwate chi specialist in that area bako after staging bateba bono aye asengencho gwikire stage ye ngogo chakitora mariogo urwarigu ukorwarigu bamoe schedule unako munakorwarigu onyore stage 2 the same stage 3 and 4 na bako ba cancelled otebu buruire bwachira rake maybe bwachakire bwa affect other organs lakini still na batoko gendra okoraki oko amariogo bono it is after diagnosis staging then after staging nalibono a treatment schedule yako ekorosi gunganga ki o yorwalire onyonyoriro buruiro bwa aguchaka ko kurwali e schedule nero ororo o guchitari kyako irana na counseling nero yagendera gukoru because a diagnosis ya cancer is very painful. In fact oisa kote unga no bwate cancer the next thing yoro chabu it's your grave. Bono a lot of counseling na beta keire asa abaruire banga buna baiga na treatment at the same time. But rende still ko insisting aga kya abantu baito ntoganya toche mapema talibesa togusaba ege ntongere Frida ateba nga abangine bako imagine nga akibono nchiko nyakororu akingo tebya abangina butambe nche na bunoreiga na nche na bondi etobwekaine e difference yo kaneli na nche no munyagitari na haje na bora nyoro koro mwalimu bona gaki abwe tofauti nero renen the fact remains I'm a woman you are a man abande bale bagwika bobo na neru mwelinko anda no munyagitari ororo no musacha nanje musacha tawo chikondora ekero gwachire kogokana nande ekero togokora search procedures nabo munyagitari ororo no musacha na bakurangiria another lazima akorangiria another female babera komo kagupima omorwere takobera bweka lakini ise gocha nyagitari otebe nchaman comfortable tintageti umunyagitari umusacha mpime he will step out arangiria female nurse goso umunyagitari akoreki agoshugulikere igotiga tutige gutwara obwa nga ngari inko ena nanyora no musacha ororo genda emotebi na njegakyo umunyagitari I'm not comfortable kororu naye is there a female nurse obosibore mboro obwato obosibore bwogochoro yogokorora tiga abantu baito bamanye ngo mbakonya kwa bwana nagenda nanyora no munyagitari musacha oronje musacha takondigereri motebi no munyagitari nabonta getempimu but I'm not comfortable ayebu no musacha gokoraki gompima umunyagitari naro omusubati orampime igago step aside tagopinga arangire omusubati akoreki agopime tiga abantu baito batwara obosibore nande iswali rinde lyonsi omonto abwate tiga bori it's their right kobori nande anyore lichibwa iranirigo Mwana sana.
Alright, bodo mwenchi mulilinga katungeni kusangamo unyulinga tukwanira magana cervical cancer lakini alias nsamo ya Gatembe FM lujideka chabutugirega ichisechisato kurukunga jure kwambo kango swara alisamangana mayasi Gatembe FM katungeni kusangamo naye andake nabira nyalikana nubwatu kubuli usugane tikumanya tulikira ujumbe gali si mtandao Gatembe FM yani Gatembe TV sama ya Facebook na bigo asina bachetu chirega 0741583878 0726447367 eligera tomanye kerengeli kiago usangana mona banyagitali Frida na Caroline au barama na intubono mambia aisoko kwa obosemi bwo kumya bugwetanga kurasendu ali ntindi kigima anyirokanga inga kwata bangende igire nyomba. It's an elephant. Ate banenchagwere nyomba chagwere nabango itera nabange nabafwati golende taliento kyakosali naye tubese gwanchira ncho gwemenya mwanaye banyagitali babwate mirimo na baokora gendera gutulikira ujumbe nabo kwa kesi mebo lyoko boli osoga ndikomanya byonsi kyanda ikomi ase studio ono andake treatment tunagwate makwira ne link koira na se mayeka yes. Kidogo abo obugweni obo munaro goteba na chakira bondi process y'ubugweni inguja ko janko enda lyoko nyagitali inko enda mbweni gumbe tujisindani ni wama lyoko igalingo give us the green light nga inkyumo ngino yo very discovered lero no bwatu muchando cervical cancer immediate nkya wente uchaka okora ekero biamono ekero ya kwabeire kwanyoliru umunyagitari bunate bango ikabare mbaka staging mbaka kwate bubono gwansi gole amaryo yes umunyagitari yo specialist ya cancer nere bono ogokwa amatuko kolengana na immunity yao gose na obunyamasi bwao na ase stage yole kerengo gia cancer kerengo gia cancer ono gabuna bako gotebi gosoiche wiki gatatu gose wiki kabere kogenderete ku watch on your diet kuligere dienda chindagira buno kuri egara bona yeikeire kwanyolero burwiro obo ebintu mbiroroko ba limited una chindagire ngenchokoli ingenchokwebeka chi exercise yora kole kogenda mpaka ka safari ya cancer koreki yera somo birogo onyekeririe kwera ande nirororo bagote palliative care iri tubakogenderera bakonyogoko kogokonya maliogo mpaka chinga kyo koreki eyere maintaining ilibono konya kulendu echipenikira mpaka ngaki ugukwa wano munyagitari specialist nero guko guide on the same lakini to kwa gugento tari konyara wikabe ke wikambalengete mbairo information isai mbaso merete vintevyo na oborweiro obo no muntu oyo buna bono baligererio nsaligo buno mubiraro mulito na immunity ya mbiyere uyu kama ko stage 1 ni mweke wangeke hata umia lakini bono muntu olio stage 1 na bora mweke wango over stage 4 na bora mweke wango kere igoro kera mukore yes barari bono barabumbale babwate obumanyi boisaine style bakwenda na ukurwalio kwa cancer Alright, asante sana asincho semi Frida bwabene kigima nimetenga abagina barigali sebinyoro na barabule mabuli nga inubono as health promoters amalimo ko ikira mangana sister Caroline no muntu reproduct diva ogokora mangana ayu na ayo ora se promotion ye mubwata chika kimo gukora campaign siko se chibinyoro kutalira kumira abantu asobo semyo boyiga gose lazima umuntu atinyagitari buna bona as health promotion department mostly kwenda tures chibaraza okay kero to schedule na bagambi na health promotion every public health officer I'm a public health officer by profession yes. Every public health officer is an health health promoter yeah. Every chair community health assistant is an health promoter no anyene health care workers abara safe facility na health promoters geko kera buna ba konyora clients again take tangana bara bonega January is cancer awareness aliye sende nko bataina kura kunera kende gyonsi ya cancer gokonya gusuka
buna banyora abantu buna bagoika nkumubuli ole na kinuma itamangana kansa uyu no mutienyoka o cancer awareness togoteia abantu iguru ya cancer na kiegocha na ndengo itere na ndengo bwenere kare manyire mapema bono chibaraza kare to ikirororo gukwanira tore ni tabe campaign funded chikanisa everywhere health promoters like bakuruka CHPs abanyagitari ba level 1 abo bari se community health promoters nto batebeti umutinyo yoiga kuna bara chikanisa chiabo baina na information iguru ya cancer community health assistants kumira na bali na forums chia youths abangi na chichama chiabo abuno watoko baumira twabasomi na school naboko andumira na abana obasomi otaraba amangana ya HPV vaccine. Yes. Twasomia abalimu twasomi na abana mbaroro babitiro already lakini wikatogendera ko batengana ki ogwetanga nkurororo wasiendelee kucheza na maisha betanga kurwase unprotected sex na aba bakena barabu ngote bari ubuyebwa HPV aba ba miaka kianda mpaka 14 wono gutukunya kubatebigo kumanya bali nga na kibali tange na information yengu ikira saa tambe ande ganto kenderete turuchi Mbona sana sister otaraska kurogwa se vaccination abana mbaro abana buna tuteve mbali babitiru tie banyore chanje kuro emyaka bose myaka ebere ya etire abagoso nko bare asuko irorere chanjo bono igasinge nchere scheduled na bono amaliogo atumire mete bona gesenko iratore enamba ya abana bali bagucha kubitu abana cohort gete ntubwate population ya kira bono Kisii county ne bwate population ya abana babo bali 10 to 14 omwaka oyo bono ntuto kwenda mostly bagutoka school age eyo na kige kogera to kwenda school our healthcare workers chi facilities babwate schedules nena abalimu boniga ba very sensitized bamanyire nabo konyora bakurangeri bagwake simugocha se nyagitari bakere public health officer bamutebinchu abana ababono baikire miaka 10 tunaendelea tu tukitoa hiyo lot tukisonga lakini tedi bono tutagete ko west lyoko geko era malioga yakoba agotumu aiche kokonya bono mete ko irolera ni kama ko west lyoko True. na bukonyoro mboiboria ndake mwana afichizo sene miaka ebere ya etire kale miaka 10 onyore ngaboni ga ikire gusene 12 13 nande omoiboria ratebenga usonyorete inyoreti Ostama itinga chanjo mwana ori anyorete ni ya HPV onyoro mwana na indo bitiro hakuna hamu okay wakomboya Alright, gocha tulea se Caroline to kuminga ki na woli free libuli rende promoters omo chief bwe kenyoro inchon saligo na alia reisini kenyoro ki anange mechandenero na abikira bagina monko barangelinde mwanche ire gocha gokora sensitization ya sabanta sebinyoro free. Yes, eyunere story kere bono tokora. I wanted you to make that clear. Egasi yeito no kwena na information tuma ite no mutulete na beka abantu baye amwatebe buna Frida ayo berete kantinga ni onye kwana uchi aliko baliyete bakorole bayigwa mangana ya because these things umete Caroline ya inisisi sana nga esoki wesoki nako abantu bali binyoro gani bantu bekwamo bakwaniro mangana ya bagambi baito aba chief our clan elders pastors bishops religious leaders bategerete bono yiga babwate a good babwate libagali nali ko barangere bekanga mangana ya as health promoter in the villages now no rangeri ne ikera buna abantu bonse ne ba youths bakubeka namu ba kesi me batebe rero Frida etotage toiche na abantu bago motosomi iguru yengane we are there at your service. We are there tokole gasi gekogere inero torikeire tokole ase binyoro ntori ko bagwa
bora teba botuko mete botuko we cannot lakini koru saa 2 mpaka chinsa 11 working hours no tole tokolegas ande toko no nye Sunday on request na bogo toko genda lakini mostly toko kora kuru Jumatatu mpaka Juma inero working days but on request ndiro ro pastor atebe njibuna indo mwezi die pastor pie jatebe I'm requesting you oiche onsomeria bantaba for this 1 hour. True. I'll be there to do it. Exactly. Mbona sana Sister Caro. Yes. Chinamba chia county ya Kisii na bwiga ya Nyamira asia basubati usabangi na bauko borere bwa cancer iko chikale igoro muno usekera ukurigire statistics iko chigendrete comment kana andake na siki chi county chiga ibire go somo gusi anyalire kubwatirani wano muchando yo muno bono abagusi ba minto akitimanyeti gosenkege kogera gose togo take things for granted uboruire bwa cancer no boruire obobe. That is why screening at these lower levels is free. Abantu mbatamira nga nechibesa chigo sabu nga tinkonyara gwa afford. At our lower levels go screen it is free. Kuna nabatebina etogo screen from 15 years to 49. Lakini omongina ache or above 49. Na bago chana sister na nche na achire mpimwe. Lakini turiko motiga yani nabatebi na because ya maumbile une miaka ko nyakwendo maite turiko nyora na no bosibu achakire go change igo mobero bwansingo change yore bona ali stogo pime nchira yoro iboro etoko nyora changes natural changes because of age chiabe irororo bona ali ase togo pima nturiko nyara ko nyaikeri nturiko nyara ko yarora but still mongino nturiko motiga na bato kurigereri oko etebenga omongino yo macha gocha nyagitari igo gakina baigunera akoreki aro lakini nabanko moeresa na baba ningo pima tingo nyargo kwa machibwa ndonsi gekogera sengincho ye miaka alia sengo pima bono changes cha ukairororo charorekanire tingo nyarako korora kerinta eteko korora tigandi gereri tundore nana kiore lakini ngo gotoma enyagitari yeto ya KTRH balie bagokorera pap smear nande boni gante ete gutangaza na bunere cancer awareness month January eye pap smear igego cost botambe bagokorera at 1500 but boniga it has been reduced by half boniga gende na 750 igogo pim pap smear yao uganya machibu onyore egero manye gosembi yokoreteki mbiyore bono tindo chinga abantu baito mbalire nga ne cost ya kogera batari gochanya gitari mapema I think ntobwanete maybe to intensify sensitization yaito ase binyoro nande abangina baito abagaka batobwatesi umaito mongina nabagotebi kunga mopimu mubwente moende babwate no ana stoko baumeraga isiko no ene kanisa nje ngoratebi nabangina ngagaki mwaenda mwara pimu umonta ateba nagaki nje njikonya kurigereri lakini orocha abagaka baise ko tobwatesi mugaka onye gwatangaza gusene parasa gose kanisa abangina oyo no mutienyu saba iko cancer awareness akigenda nyagitari mupimu genda mokorera pap smear igoririrense mboro ba to mugaka aise ko ba involved eke nyomba buri mongina na igento kiri yatangaza bono kwanya gokorerwa na anda amotena gakimo kamambi to gende amo support no ena abana baito mbare babeira abanene ba ku understand mami ile kitu ilitangazwa wewe umepimwa mami watu wanakufa kansa vibaya umaite toise kubwatera na twins we support each other na boko nyorege nteke yakorire gyasukire bona abagaka baito bagusi timanye tigose amangana ali akare traditions chiakine tenere tari kunya koingiria amangana imono twari wanze totike omongino no yo ekera arwarire it becomes draining. Cancer is very expensive. I lost a friend we are burying today. It is very painful and very draining. Igo komoranche, igo ngo sabana tobwaterane. Abagaka baito bagusi ekoro kunga male involvement
gakiso ase genteke ime tochako mutienyo yore cancer awareness naande togenderere naande gento kene nataka kubatebina ekero mongina achire for cervical cancer screening ntorigo kora cervical cancer yoka etogo cheki omobere generally naboko nyoro omonto abwate problem no engoitaga iga atamanyeti breasts na chiro chingo cheki tori breast cancer nero ngo cheki tori twatebia omongina expose twapima naande twamosomi buna konya gwepima monthly because omongina obwente gwepima kero mutienyi ekero gwakorire korora erangi yao you are supposed to check your breasts opime buya kabisa round oigugose ekegominkero the moment yokurealize ekegomi aeno okagera minyoka gocha nyagitari to confirm osama ene ekegominkero because breast cancer na cervical cancer bionsi ebigo itabangina kolegi mwanchu muliringa ayuna mangana mayakigima abanyari kuba kubeka gaiga tukonera omu PHO Frida Mayeka naboigo sister akurukunga Caroline Bongoye bature mangana mayasana gaiga omunchu muliri nkolenginga nayo mwenyene andake nugende gwe semi ya kirage katugoika omwelio bono mambia ndosha bantabangi ngana Rose kuruliamo kobe wata wakondani akina Elvina Omambia kuruchinsa mochirichi ya muunga tema watching live ebunda gota ebundia mandasi ronada nyaika na Benino ye kuruchinsa mochenya ndere magali bale bibago kinomorobuli kodendo bulinga ine kolengi kwire ko bulinga cervical cancer kuri mutago pimwa ngwa kanirali na nyagitali kina nyagitali specific na bako buli tingoma yankiamine tibatingo lengiri swali ya chirenga mutungwa kanali nyagitali kiga muntu agwende kubwenigwa ndake nabugo chikwire ni sister Caroline Esther kurwa nomugaka makaragacha kurubioski besuneka watching live bono mambia bakotanga tuko pamoja tunafurahia sinchu yomurobali bono mambia sema ya ubalikire chinsemo cha Facebook ndo cha bagotanga wako tuned in wase bagotanga bagendete kubwati omorobere lakini imbaravika amaborio aroro kurina se sister Caroline iro erengani moru omuchando igabu kansi yorobiru kero kolengwa kibesa muntu ngwa kanali nande ngaye gwenta kogenda ekero omongina ko enda kolengwa at lower levels chinya gitari chiri cyo tokoroka nga level 2 level 3 mpaka level 4 etoko kora screening yebusa yes ndori go saba besa ase ora akane chibesa because our hospital has grown, it's a referral hospital nenya gitari ekorokunga KTRH lakini kurunsa iga buna bona te bali south mugrango dispensary erange health center erange no enduru sub county hospital ngoko ruwero ororo igere tigagende nyekitari no ene level 2 erange na mwaje abatebe na achire mompime cervical cancer nero na acha gupima all right mon screen mororenga na kinde igobona ata lower level facilities we are doing that poster toliko sababesa all right and to add on that yes bono aso go saba chibeso so gutasaba tiga abantu baitu ba register sha yeah true ekero register sha no chano nyana bogo ikano ni ga bunduru maybe oboli go ebese yegetabu bono turiko chikonya kuboli kubese yegetabu ogoboli no register sha ID wakode turiko manya turiko sabo bese no register ka register tu tora kanira sha bado na treatiwa ase koru chisabu county hospitals o chance all right baka level 2 mbona sana watu iromrovelio sha andaki abandemba bwate omuchando sana bagoti bate buna onye gotegete gotumeka sha ko enyorera mario go sobo koreri okobegwe ward nande kyo metene ntuke go chando omuntu sana omuntu eretinya gitali atebona onye ko gotumeka omrovelio sha rioka ebe inpatient chinya gitari nchonsi chiri cha serikali chigwanchira sha outpatient services yes ndubuna ase togo kora bono iga chinya gitari chonsi pi chanchira nete na sha koru level 2 dispensary mpaka level 4 chi sub county hospitals na si lazima etio admitted lazima wabere ward outpatient ili okurwali kwagenda
lakini ate abantu abangitiga ba register SHA ndiro roko nyoro goika kwa bulu no register SHA warwali wakora singe njo register to ko register woka bono akero go chikoba admitted na lyo kubulu mbwaka nirete SHA tofauti ere lakini aso muntu waka na SHA ya yena bako genda nyagitari nyora mario gaira nenyo onde bwansi register SHA na boko endo egwamba kama lioko bako udumieru ko from level 1 2 3 4 4 tigatora tiga 1 2 3 ero kurwali uoko ole oirane nyumba 4 bado na boko rwali oirane nyumba lakini onyo burwire botakeira admission turo chi level 4 chito na chiko ba admitted onyo botakeira admission na bo admit kuna SHA lakini bado na boko rwali oirane nyumba na ndengagete kanse yenogenda level 6 onyo ko register SHA na boko shughulikiro igikinga ncho cha somo ncho muligireri abantu ba register SHA abantu ba register SHA ayande mutigera abanyagitali bawo Caroline bakali mirimo yabo alright asante ndo chinga chigo tumya kigaiga kirago mwancho muligireri kuhakikisha kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na tama na ndeke nenga tuikira sechinsa chirito gukora kurwa singambe ya benne igoro ye campaign ya benne yokonera endwaliga abanyagitali baro kiringa encho gwenene irasi nyombana wana sabangina ekurukunga cervical cancer usekansa yoro iboro kudendeka tukura nasemora ndakasema ngana ino yo moeli gagu chisumuligeli no motegeleli asigetembe frame tuchake na sister Caroline kikelinga nayo yo moeli rasigetumo na inchu moligeli bono mambia igoro ye murubuli gamogenda tokora ensemo yane ngusegeta litangani abaibuli toira abana baito bali babwente konyora vaccine ekogera onye tutari ko ende school for campaigns abaibuli baito mbali ko chibareta bana mono akito o make sure omwana ore 9 14 years onyorire chanjo ego chigo zuia virus yeyega eli akabere tokwanera abana baito because cervical cancer one of the risk factors or predisposing it is engaging early in sex abana baguchaka kuumira na kimubiri nabamura engaki ya mapema mono barawake ine risk factor tukwanira abana baito tubatebyo bumaene bwa manganaya ndonya ko batebi nganko bori muri toka nkonyororo ukimiyo katiga tubatebi ngano en cancer baiko cancer ne koliteki na bora nyenyore egento kende abantu bali in marriage to be faithful to each other. But if it's not possible, una Frida teba tutumie protection. Because when atuarorire the human papilloma virus ye koreta cervical cancer ige kwambukira sexually una teba ngana boko nyoru mugakanye bwate wambukiri umongina oyo immunity ya itelibu yenye fight erworo na boko nyora ya chire koreta uburire bwa cancer nonde bwensi nabe kunyarika no muntu abwate gentongire togoteana multiple partners muntu abwate abantu bakumira na kemubere barabange nere tokumo encouraging atumie protection because among these many partners togocha kumanya ngobwate virus ye nyare gukora enyare kumwambukira nande egento kyo mwere nari ko insist gukwana mono aki abantu baito tigatoende nyagitari topimu abagaka baito we want to involve you encourage abangina baito tebyo mongino tebe baswati ba mino chikazi ni chao spread ye gospel yeyega because you might take a mogo kwana na bo montago tena oyocha gukwana mangana na bali serious igoto support tokonya bangina baito cancer is very expensive cancer drains financially emotionally physically yani eko drain ye family mwensi because baona kumoroche omoriro cancer ya chire stage yerare ekera kunya kulira out of pain enyombe yoroche ne bwato morem there is no peace in that house kero monta akulira kiabana rero tigatumwire nyagitari pesa nchiyo chibes chiere mwonire keregento koruchombe bakobori mubaka keregento mwatigaire posa igo tutara ikirabu gakitiga tuteme gukora prevention mapema bia muno right Frida yes nainche bona gigento ntete gotebe abanchwa abarigire n'abategereri alias turase binyoro
nimete public health officers mbara all over, community health assistants no bali, community health promoters no bali. Yani neba no mutuleti, neba no mpasta, neba no mwalimu utegete tuchikukwanira abana barase boarding school. Anga akiri no eni chesimi I can coordinate. Tuikororo twena ne ujumbe so that abana baito abangina baito bonsi pibali barese jikohotie tokukwanira babe protected kurwase oburwairo bwa cancer. Ndotagete boike bubanyole etotagete tobotange mbabonyora. True. Ase ogo cholera vaccination na ase screening ya mapema. Na mangana mai mwenchu muligerelia senchira ya Bene Kigima Caroline Bongoye nomo sub counter coordinator samangana reproductive health as sub county ya Kitutu Chache South nera tuwasangira nera gabu ya Kigima umupia chuo kurase na buigoye coordinator sensemuli ya Marani Frida Mayeka obuigo batero basemi ubiye mwenche muligereri mangana tuka nyoranda nsikule kwa nyole asubu ya imyege tembe television ngetembe fiber tukambia mwana ya kwaligereri strong and courageous viewer and listener. God bless you so much. Sinchu kwa bena intu tambe ensemeli ndetu wabata na mungano kurunga ne Elvis kweneke maliyugune chibicha na boigo kubata na matundura bayane kiringa byonsi waberebuya kolinde kuba sende njenguru kwa desano mwana buli roba Geoffrey Nsarigo. Bye bye. God bless you so much. Keep watching and listening. Nyasausen Kurasensemo yane Matilda Obaigo abantu bagende abangina bayimuke bagende balengwe banyoroka bake zemyaka 14 nabo myaka elikyanda banyale konyora chanjo ase oburwere anomuno ase virus eri ya HPV. Nyasaye abalende turane nande chinsa chekyonga.